ngasi maroiba pauda lakkiba nongna senapati district ki mafam kaya da yung kai amade mahimerong kaya amang da thoklei jaliba pung humbudra ni thoi gi manungda manipur gi mafam sin bathungna akan banong churabayai amade imphal churachandpur lambi gi phibam phatabana lambi sida chatpada mioi kaya awaba khudong chadaba mayokna rei Kurumjari, ISTV pau miyeng tabiri basing butaram na ukjari, hauzi pau sandorong pijari. Hau kiban nong ay matung dagi churak kiban nong na barak turel gi ising pathorak padagi senapati district ki mafam kaya da yum kai mahimerong kaya amang ata thokre. Imphal Dimapur lambi ki mafam kaya da ching ningkai badagi chathok chasinda apan ba oire district asiki kaki khoda laiba Shishiam Orphanage Center gi school building hostel amasung oja singi quarter ising na chen thakre. Center aduda laiba pigliba angang sing nongalam daida oja sing na putho obadagi khudong thipa nanghodre mahairoi nupi macha amadi upu turak badagi khara aso apan nangke mahairoi singi textbook computer gi monitor amadi firol sing ichaw da yaukre home asigi president gi car amasu ising na chen thakre hairi Viewland colony da laiba yum ahumsu ichaw na amangata thoankre phaibung khulendagi Kangaujon kauba chahi kungatare lom suraba bharada laiba nupa amasu isingna chen thakre haire karong da su somil anige yamlaba u isingna chen thakhibadagi amangata thokre senapati masung maugi mafam kaya da chingning khaibadagi chathok chasinda apanba oire haire ngarang dagi leptana churakhiba nong na maram oiduna Imphal Dimapur lambi ge makhan khul yaugadaba meter chanirom lapa mafamda chingning khaibadagi lambi asida chathok chasin tawbada khudong chataba kaya mayok narambadu paramilitary Manipur police amasung khunja singna semjin badagi inter district amasung district ta cheliba passenger service makhata na chatpa hore adubo malpuba gari singde lambi asida chatpa yabagi khudong chaba laitre Hauki bahing dagi churakhiba nong na maram oiraga iram nala phataba mafam singe lambi amade inkhol ising thumba yaure Imphal Municipal Corporation Complex Imphal West District Police Secretariat Office Complex AG Office na chingbagi mamangi lambi sing ising thumbana chathok chasinda khudong chadaba mayoknare Imphal East ki oina andro parking amade palace compound gi mafam sing ising na thumjin khre Indian Meteorological Department weather forecast ke report ki matungina chaliba pung humbudra ni thoi gi manungda Manipur gi mafam sin bathungna akan banong churaba yai haire nong chuba ki chang ase millimeter chamaga taramanga 10.3 tagina chani shubna mari 10.3 millimeter phawbu gi chang yona taraba yai ministry na khangalapagi matungina principal secretary relief and disaster management MH Khana district khudingmakta section thorang lokhat pagaloina na control room pung kungamari chupna hangdoktuna miyamna awana tarba matamda yengsinaba khanghankre Disaster Management Institute ta mathau tauriba state level control room ge helpline number 244341 dasu miyamna phone torokpa yagani masig mathakta nodal officer Joseph Paulin ge mobile number 943603 5836 amukahana 943603 5836 DRO Akoijam Ranjit Kumar 9856292805 tasu miyamna phone torokpa yagani hari Manipur gi lambi thong phagal halagani haina media da toina mari leinaba singna laurabasu manung hanjin baching gi lamdi lairadana tampakta leiba district phauduna chatliba national highway chamaga yankhai gi sarukama oiriba Imphal Churachandpur lambi amade Moirang lamkhai dagi Moirang kaithel phawgi lambi asi noma gi phibam soksin be hanjilakpana accident thokpagi chang wangkhalakle haire
Impal Airport ki makhagi saruktagi maning thangba lambi ki saruk sing ayamba achau port hole kaya leire. Lambi asi semjin dabana maram oiraga port hole sing asishu no magi masing hengalakle. Masina accident thokpagi chang wangkhalakle hairi. Passenger gari da Impal dagi Churachandpur chatpada hanapung ama makhai rom tamak changlambadu haujikti pung ani hena changle. Bisnupur Municipal Office ki manakta drain kaiba semjin dabadagi lambi bathakta ising chele. Miyoyamana phongdorokpada sarkar asina thamkiba thajaba sing thabakta ontoktuna lambi asi afaba phibam amada athuba matamda yengsinduna matamga chunaba mawngda semjin biu haina phongdorokri. Amata yengbi dare sorok kaire sorok kaibada gari macha thawba mi bok makhu chelau dadana stand thoktana akoi bo gari da thangat pa yaure akoi di lambi thong phaba pami sumaina tawbasidi pajada awabane na khalle khara thuna sembiro sumaina tawbase pajagi su nungai taba yamna phawre chathok chasin gari thokdok thokjin da su yamna awaba khudong thiba oire. ILP Chanhanaba Khongjang Changsin Bada Police na rubber bullet kapada laikhidraba Sapam Robin Hood ki imungda lupa lakh manga gi ex gratia Chief Minister Nongthombam Birena sinakrai. Chief Minister ki Secretariat ngasi pangthok ki pathoramda DC Imphal East TH Chitra JSC ki muching yauna senphamadu laikhidraba Robin Hood ki apokpida Chief Minister na khusnaki bani. State Cabinet na Robin Hood ki apokpi RK Robitada government ki chunaba thabak ama pigani haina su warip lokhrabani. MSME Development Institute amasung All Manipur Entrepreneur Sinduna Zero Effect Zero Defect JED matangda nomagi oiba awareness thoram ama hotel classic te pangthokrai. Thoram atuda Commerce and Industries Minister TS Biswajit All Manipur Entrepreneur Association ki President S Rishi Kumar MSME Development Institute Imphal ki Deputy Director D Mitra National Board of Quality Promotion ki Senior Consultant Raja Roishu Sargyake Association ki President S Rishi Kantana JED Yauri Basi Production Quality Amade Design Management Tayumpham Oraga Certificate Entrepreneur Singda Pigadabani Haike Minister Biswajit na anoba thosilasna profit amadi quality khak natana miyam na hena pamnaba posak ama oigani JED mark asi puthokliba pot adu da yaurabadi miyam na thajaba henbaga loinana atai lebak singdagi changlakliba quality yaudaba pot singi mahut sinba ngamnanaba punakwana minasi haike. This particular zero effect and zero defect quality launched by our Prime Minister, and this is for the MSME sector to increase the quality products matching global standard. The manufacturing should have zero defect so that our product should not be rejected in the global market. Besides, we should also keep in mind the manufacturer company and the manufacturing product should not have any negative effect on the environment. India ki Laumi Singh Lising ani Kungani Thoi Pawgi Manungda Senthok Saruk ani Hengatnanaba New India Manthan Sankalp Se Siddhi Thoram College of Agriculture Central Agricultural University Imphal da Pangthokre Thoram atuda Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khemchan College of University ki Dean Professor JM Laishram Su Sarugyake Pothok hena puthoknanaba Speaker na luchingduna miyam punna wasak longminake Speaker Y Khemchana Prime Minister Narendra Modi na chahiye sigidamak paikhatlagliba thabak thoram sing asina leibak asigi lomi singda ahongba chawkhatpa purakpa ngamgani Professor JM Laishram na lesing ani kungani thoi phawgi manungda lomi singi senthok saruk ani hengatna naba thamliba pandama sigi manungda point taret puthoktuna lomi singi chawkhat khongthangda anauba punsi marel ama hingnana bakhona bani haike per drop of water. That means by 2050, countries will not fight for oil. Countries will not fight for their rights or something, but countries will fight for the water resources. So we have to make our farmers understand that water is very important in order to sustain our agriculture by 2050. We have to
start doubling of our, more crops should be planted, more crops should be planted for little use of water. Directorate of Family Welfare Services na sinduna PC and PNDT gi oiba media gi workshop ama Directorate of Family Welfare Services ki conference hall da pangthokre. Haudokpa gi thoramda Family Welfare Director K Rajo, SAA gi Chairman TS Arun Kumar, SNO gi Additional Director Salamat Ula amadi Advocate N Bino Devi na chingba miyoi kayana sargyake. Family Welfare के Director K Rajona ultrasound register तौदना सिजनब थिंगनबगे चथखिब ड्राइवता लानाई हॉस्पिटल अमसुंग हेल्थ सेंटर खरा थिंगनरे हाइके मीडिया नमरुइब थौदांग लौदुना PNDT एक्ट मियाम द खंगनदुना नुपी पोहनदनब चथरक्लिब थबक थिंगनब खोनमिनसी हाइके मसी PC ने PNDT एक्ट असि कोइगे 1994 ता पार्लियामेंट पुथोखी अदुगा 2006 ता Parliament passed away at 2003 da koi Manipur da sanaba hokibani masi sanar padagi yakoi da Manipur sine da koi na implementing bodies mayamam semi implementing bodies to the koi state appropriate authority, state supervisory board, state advisory committee, state PNDT cell, inspection and monitoring cell, district appropriate authority mayam se koi na sem da implement tawna ba yam kan honazari masi handaki laiba sai coming 1 year sida khoina tawgadaba mayam singa je khoina tawgadaba inspection tawgadaba capacity building tawgadaba awareness tawgadaba district singda tawgadaba mayam sida khoi sem sadan lai Community Health Center nungba maming tagi oina leire ngasi paumi kangbo mana center asigi phibam yengsilubada x-ray amadi ultrasound technician leitaba pharmacist leitaba dagi nurse amana pharmacist oina siznari Center asigi medical officer Dr. Gunachandra na phongdorakpada operation theater amage machak suna leitabana health center asigi operation theater mathau tawdana leire Dr. Nipan nurse taruk leiriba asigi quarter matik chadabana mioi mari manga punsilaga leire Imphal jiri lambida accident oina thorakpa matamda khudaki oina layengnaba center asi yamna maru oi haike कनोगी टेक्निकल स्टाफ बात पहाड़ का दिखा कनो से कोई रेडियो एक्सरे टेक्नीशियन लेते का अल्ट्रासाउंड टेक्नीशियन लेते दुगा कनोगी फार्मासिस्ट लेते कोई हुजिक फार्मासिस्ट अमा कनो अपॉइंट तक दबने ना नर्स अमा मैंने यूटिलाइज करके थमी का फार्मासिस्ट है दुगा कोई हॉस्पिटल की बात पहाड़ का कोई ओटी है ना दीदी दुगा OT proper oina kano functional oiba OT nate aduga infrastructure magi OT rooms kano exact OT rooms nate bago aduga akoigi tanki leibase kano gi akoigi storage tanki leibase leak oi aduga duma di yade Nungba Youth Organization ki wangang loi Daichupuna Center asi matamga chunaba maungda semgat pinaba amade award prastab sing hapinaba mari lainaba minister amade director da khanganba laikre adubu ngasi pawba government na thabak oina paikhat pidre center asida chahi mangagi mamangdagi ultrasound machine lairabasu technician laitabana miyamna kanaba phangdre operation theater athuba matamda mathau tawba yananaba machak mathum sing hapchinbiu blood bank trauma center amade surgery specialist Dr. Laitabana Imphal Jiri Lambida accident ki dama asok apan yarakpada laibak thiba thodok kaya marum nangle haike ultrasound se for more than 5 years nungba sida leire CSC nungba sida hojik se yam warabani nungba se it is surrounded by more than 15 villages pregnancy case leire ultrasound in makta Imphal mi mayam paisa leite yam luba family ngaktani Imphal tana chalure paisa pura mo halai waba hypes yam wakraba adugi ultrasound ki technician se PBRO haina ekoi director so high kre minister so high kre hojik phau adu yoraktri instead of that NHM ki kenogi ama coordinator ne hai Rajiv maming kawe mana tharakani within 1 week high bikre last month do hojik phau tharaktri I've been contacting him but there is no solution at all aduga hojik se blood bank adu trauma center do yamna thuna pame nungbagi oinadi haibdi this is the center between Jiribam and Imphal
and the second lifeline of Manipur. Accident yam toina toy siba haiba siam like raponi nungba sida. Blood bank lay tabugi maram oina accident thokanda soiba khotpa lap kanda blood bank lay tabugi trauma center lay tabugi Imphal tana puringa da lambida punsi se adum kepsu cannot do without any problem adum pass out to kiba yamna puning sokpa yamna krehas yamna wa khraba conditions nungba lay ribse adugi koi hojik pa ma se operation theater se install to be functional to be ultrasound ge lab technician se purak pi aduga function to han bi mi mayam gi welfare gidamakta asini ekoi na hojik demand to be ning Tengnopal district ke manung chana lariba machi khulgi awat apasing yengsin binaba mari leinaba singda haijarabasu mention bidabana khudong cha taba kaya mayum mayok nare haire khulgi chairman na phongdorok pada chahi asigi jun kunthra da sanga kiba Bank of Baroda ngasi phawba staff ama phawba leitre PIC sangaram labasu leifam thokpa khudong chaba amata leitabana doctor amadi staff sing laktre FCI ki godown su nongmakhak cheng puraklam laga ngasi phawba cheng masak udre nonglai nungsitna paithoki ba saruk ngasi phawba semjindre hairok tagi machi taba kilometer taraga mathoi sangbalambi asisu phibam chadre government na miam gi numit pangthoktuna miam gi khudong chadaba kaya marungi wakat tabirabasu machi miam gi oinadi ngasi phawba tabidana leiri haire Baroda Bank se inaugurate toram kramni adu akoi ngasi phawa asigi power and functioning su ngasi phawa akoi phangduna phangdaduna leiri gari chathok chasin adugi passenger singi awaba myam akoi thengna duna leirabni public health center gi service ngasi phawa asida mafam sida sabak tawa hodri matam gi laina lechat myam se akoi angang sing aduga nupi gi oiba women related oiba laina myam se akhoi yengba ngamdabida myam asigi samesya da awaba thengna akhoi phongduna leibni aduna government na athuba matamda asigi mari leinaba authority singda Border town Moreda handak bom pokai bagi thaudok leptana thorakli ngarang su bom ani leibak asigi ngamkhai da pokai kraba matung ngasi numidang pung 8 makhai taba matamda More ward number 3 Phaicham Bank LIC building gi mamang lambi gi nalada bom ama pokai kre thaudo tu da mi aso pandi yaukide LIC office ke glass photo studio amage tin na khaba fencing yauna imungi potlam khara amangata thokre Thaudok thokpam da More police commando amasung MR personnel sing changsinduna thiba humbagi thabak chathakrai Hypo Zadonang na laikidabagi kumon numita Jelerong Miamna Kendall Thanduna Katpio Haina Jelerong Youth Front ki Home Secretary James Kamaina Khangalakri Jelerong Singi Hak Amasung Lam Ngak Sena Bakhonabada Thawai na Pontha Pikraba Purup Asigi Ahan Baning Tamlanmi Hypo Zadonang laikidabagi kumon thoram Sahi Kudingi August Kunga Mapanda Pangthoktuna Lakli Mahagasi Ningtamlan gi Luchingba Dharma gi Luchingba Amasung Awana Simbu Kohanba Luchingba Amani Hari Hausi pau gi merthana tem bre matang lominasi Hakchangi lebar solak padagi puju singaktaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungayaktaba singidamak amatta ngaraba upaidi jolip syrup amasu jolip capsule bu changne sinabiyo Ladies Fitness World, Keshampat Junction, Tidim Main Road. Hakchang sengna fana thamba haibasi aikhoi nupi oibigisu hojiki matamdadi yamna tangai fadaba mani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Break matungda amukan nataram nukchari makataba pauda
नुमिनिनी चथरखिबा तरासुबा स्टेट लेवल मणिपुर पाइनएप्पल फेस्टिवल चुराचांदपुर की खौसाबुंगदा नाट की ओइबा थौरम कयागा लोइनाना लोइसिनख्रै लोइसिनबगी थौरमदे हेल्थ मिनिस्टर एल जयंत कुमार आईएफसीडी मिनिस्टर लेटपाउ हाउके एमटीडीसी की चेयरमैन बुंगजागिल बाल्टे एमएलए पी शरदचंद्र हेंगलेप केंद्र की एमएलए टी थांगजलन हाउके डीसी चुराचांदपुर श्यामलाल पुनिया सुसरग्याखे हंदक चही की फेस्टिवल असिदा किहोंगी स्टॉल यांखैगा निपान सरग्याखे एमएलए टी थांगजलंग हाउकिपना पांगथोकलिबा फेस्टिवल असिना लमदमसिगी लौमी सिंगबु पुंगनिंग थौगटपगा लोइनाना लमदमसिगी सेंथुमदा अवोनबा मपुरकपा ngamgani हाइखे मिनिस्टर एल जयंत कुमार ना खौसाबुंगी की होम असी अतई स्टेट सिंगदा फंगबा की होम दगी टॉप टॉपा हाई मखल ओइबना हेन पुथोक्तुना सेंथुंगी फिबम फगना बखोनगदबनी गवर्नमेंट की माइके दगी सु हेन मिटेंग चंगदुना खोनरगनी हाइखे थासी मतलब अमुक हेन थाननब अमसुम थानिंगनब अमसुम मसिन मरम ओदना मोगी लेरिबा small families madu economy do khana micro economy do khana busam ta utaragidi ultimately state ki exchequer da macro economics ta madu da hena busam torakani abi thajaba khoina encouragement pi no hona bada mayam gi media gi channel sina sumateng pangbi wo hadana madu request tawje फेस्टिवल असिगी सरुक अमा ओइना तोंगान तोंगान बा फुरुप सिंगी नाट की फेस्टिवल पांगथोक पगा लोइना पाइनएप्पल क्वीन कॉन्टेस्ट पांगथोकी मरामदा लेबा डॉन बॉस्को कॉलेज द तंबा नगा नतबा फुरुप की महैरोय सिंगे निपाल सुबा फ्रेशर्स डे अमदे लाइरिक फबा महैरोय सिंगदा मना पीबगी थौरम एमी स्टूडेंट्स फेलोशिप मरामना सिंधुना कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट के हाईपी खुलदा लेबा इमानुअल हायर सेकेंडरी स्कूल दा पांगथोखरै थौरम अदुदा रिम्स की डायरेक्टर ओइरंबा प्रोफेसर एल फिमाटे एचएम हायर सेकेंडरी स्कूल कैथल मानबी की सेक्रेटरी साइकोलेट चिंगसिचु सरुग्याखे डॉक्टर फिमातेना खुलाई पाइबा अमदे पाइदबगी इहौ कया लेबा लमदम असिदा फुरुप अमगा नाट अमदे पुकनिंगे अपुनबा सक्तम अमा सागतपा मथौ ताई महैरोय सिंगनसु लाइरिकता पुकनिंग चंगना माइ पाकपा ngamnanaba honagadaबनी हाइखे We are in an era of communal problems, fights, gun conflict, wars, entities, communities. An organization like any student fellowship is the need of the hour. It is a time we should have emotional integration, cultural integration, spiritual integration. Among our society, especially among our daily groups, has become the need of the hour. मपुरोबे लाइतबगी खुदोंग चाबा लौदुना मौसांगै अवांग लेकाइदगी नुपी अमा नुपी ओइबिगी इकाय खुमनबा मांगहनबा खोनरम ले हाइरे थौदोक्सिदा चेनरिबा मियोय सिगी ममिंग कोंथौजम ओपन चही निफु अपोकपा इबोबी कवे मौसांगै शियो क्लब ता पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा victim nupi aduna phongdokhibada ngasi ayuk nongalamdai pung 3:30 tab adwaida opena mahaki yumda changlaktuna angang singi mamangda mahaki nupi oibiki ikai khumnaba manganaba khonarke mahakna laubadagi yumlonaba sing chenchilakpadagi open chen khibani nupi oibibu karisu laitana khanba mioi asigi mathakta mari lenaba authority na ain gi thabak lokhatpiu haike जब जब पुंसी से माना लोइना साना पोर लोइना बना तंग साना दोरी बा दुना मासे मखों कथलगा मासे लेकाय दगी तान थोक्ति बा कइलो हाबदा नोद थोय पथौ तोइसे तो पन पि अंगांग मसा तसु तरो तोरी बा अदुदुना थोक लेदा सिक थोंना बा मोंगसांगे स्कूल लेरक चनुरा लुक की मिहुती एस माधवीना थौदोक सिदा चेनरीबा ओपन ममांगदसु नुपी अंगांगदा नतबे मिटेंग येंबगी थौदोक लेख्रे माकी मथक्ता लेकाय मियामना अकन बथबक लौखनबा वारेप लौरगने हिरमसिगी मतंगदा सिंजमै पुलिस स्टेशन दसु वाकत खरे हाइरी
अखोई मेरा पाइबी साइड की पामजबदी मासे लेकाइसिदा सुथम थंबा पामद्रे माना तौरइबसे मसिंग यामे अहुम मरिरक सुरे माना नुपीगी सुमाइना क्राइम तौरकसे अदुना अखोइना मासे लेकाइसिदा थंबा सुपाम पामद्रे पामद्रबनिना मागी खंगम पुपसे रासे खै मतिक साना पीबा पाम Risangkashing na laikidabada Indian National Trade Union Congress All Manipur Senior Citizen Welfare Association amade apunba Manipur kanba imalupna awaba phungdorkli Mapungwaina general knowledge the best dauba competitive exam kayada mairoi singna siznariba maming chatlaba chahi khudingi phongba lairek Manorama yearbook lisingani taragataret ke पेज नंबर 495 दा मणिपुर गे रास लीला की मतंग दे इरिबा वाफम सिंह असी मणिपुर की मसा की लेजरिबा रास लीला की वारी परिंगा चावना खेनबा थेंगनरे हिरमसिदा मणिपुर के आर्ट एंड कल्चर योखतनबा थबक तौरिबा मियोय सिंगना यंगसिल हनिंगबा के अपाम्बा मियोय कयाना फोंदोकनरकले Manipur Nursing Council ge register ki pharmacy act amasung rule gi matungina government hapani haina hauji council asigi register oribi khumantham ratnana phongdokre Manipur Press Club da pangthokpa pawi mifam amada mahakna makhatana pharmacy government na mahakpu act amasung rule gi matungina matik chai haina hapani karigumba mahakna matik chatrabadi sindok piu haiki आइबो हाथी रखसे आई आरसे 100% टच तौने लगे सरकार ना लोग डिसीजन ने आइबो थोपे बसी जो आई चोइस न सदे गवर्नमेंट की ऑर्डर ने आइना ओइया के हाइ वोखल लेके इंटरेस्ट गुबा आई मनी का दि हाइ टारगेट के न मनी ता बनी मा अदु हबलिक दे सुकाई दे MS Special amadi MS Judicial Company ani ke apunba makal khuding make sinmi singi July thada ki pithoktana leiriba khusumal lasi pithok pi haina Manipur Electricity Employees Union na mari leinaba singi pungning chingslakri Manipur Sarkar ki State Commissioner for Persons with Disabilities Manipur na sinduna Empowerment of Persons with Disabilities for ASA Workers haibasida nomagi oiba orientation program ama lamyan basanglen da pangthokrai thoramatu da MCPCR ki chairperson S Sarat Kumar Sharma State Commission for Persons with Disabilities ki Commissioner Dr RK Kumar Jait amasung Social Welfare ki Director Jacinta Lazara su sargyaki Imphal East amasung Imphal West ki urban area da leiriba ASA worker kaya su sargyaki Commissioner RK Kumar Jitna pangthoklibe thoramasi disabled sing khangdok laga matau karam na makhoida certificate pigadagi haibasigi matangdani haiki ek hana 1995 lera madoji right for person with disabilities 2016 na mala asi matangda sengna directly thamni bo apamdi koi disability certificate yaudagadi disability kanabasi phungdaba ada disability si kumaina certificate si kumaina lawgadagi habi matang sida adumba pandam ji thamjabani hanadi disability si specified disability hai asi tare khatal lerami dak ek sida kunma thoi sore aduna ngasi gi chumba takpi tambiba nainabo gi thoram sida doctor manga tongan ba ENT gi psychiatry gi medicine gi eye gi orthopedist gi doctor manga adu tamna khoi gi disability si kumaina identify toni moi rekaida adu kumaina la akanda kumaina certificate si phangni Recent advance of obstructive sleep apnea haiba timda workshop ama Janims ki conference hall da pangthokrai Janims ki ENT department head and neck surgery anina khusam naduna pangthokiba thoram aduda Janims ki director TS Bimo Chennai gi NERF senior ENT consultant Padmasri Professor Mohan Kameswaran AOI की नॉर्थ ईस्टर्न ब्रांच की प्रेसिडेंट डॉक्टर SB फुकन अमदे जेनिम्स की ENT की हेड ऑफ डिपार्टमेंट प्रोफेसर M मधुमंगल ना डाइस द फमदुना सरुयाके जेनिम्स के डायरेक्टर प्रोफेसर TS भीमोना मी अमना नुमिदांग तुमलिंगै मतमदा सोर फुनबा के अनाब नारकपा मतमदा मधुना मी अदुगी पुंसीदा यामना किनिंगाई ओय मी अदुना लैना असि नारे हाइना खंगबसी मी अदुगा मतम पुंबदा का अमदा तुमिनरिबा मी अदुतना खंगनी असिगुंबा लैना असि नारे खंगलबदी मतम चाना लायंग होबा यामना मथौ ताई हाइके
ngana khangdokna raga test tawraga ngana masi manage tawbodo maduna hojiki khudong thiningai oiba medical condition mayam sidangi ngakthokpa ngamgane haibegi pandamda aikhoigi national gi maming chalaba Padma Shri aikhoigi Chennai dagi Mohan Kameswaran amasung North East ki aphawa aikhoigi resource person mayamga aikhoigi college asida leiriba doctor khudimangna masigi khudong chabasi phangaga anabasi nganna diagnose amasung treatment tongnabagi pandamda pangthoksaban Manipur University da Mingchan bada tribal singi seat reservation chada kuntraga mathoi khakadabani haibad dabida ngase university asigi campus ta Manipur University Tribal Students Union muchuna sinduna wakan mipam chatakre wakan mipam atuda court amade Central Educational Institute ke niyom matungina tribal singi hak pigadabani haibana chingba wakat cherol kaya siznake wakan mipam asi karigidamak pangthokpano haibagi matangda mutsugi president Dugai Pauna wapam kaya phongdorkli. Since the past many years, the university authority had been complacent towards the genuine demands, constitutional demands of the tribal students of Manipur University. This act of the university is highly condemnable by all the right-thinking citizens of India. Tauchum Jadumani ge Tengbangaloina na Khangabok Development and Students Union na CMO Thawalamade District Health Society Thawalga Kusum Naduna Reproductive Child Health Camp ama Khangabok Mayalekai Part 2 Multipurpose Community Hall the Pangthokre Camp Aduda Miyoi Chani Yankairom Laying Duna Hidak Langthak amade ultrasound gi khudong chabasu lemna phanganke District Health Society Thawalna July thadagi ngasi phawbada Health Camp Yankai ga humdoi pangthoktuna Miyoi lising taragi mathakta lemna laying bagi khudong chaba pikre makha tana pangthokna bokhonari haina District Program Manager CH Basantana phongthokli Handak Assembly na puthokiba Manipur Private School Registration and Regulation Bill lisingani taragataret amade NIOS ki makhada Oza Singh Elementary Teacher Training Pass tawgadabani haibagi matangda Coordinating Committee of Recognized Private School Manipur na sinduna Recognized Tauraba School singi oiba apunba mifam ama MMRC and Unity khangabokta pangthokre mifam aduda Private School Development Committee Thawalgi President KH Major Mangang All Manipur Recognized Private School Welfare Association ki President Landhoni Chandel District Private School Association ki President Joy Kumar Principal Association of Recognized Private School Ukhrul ki President Alex Senapati ki B. Paul Su Sarugyake Billaduna Hana Sakhanglaba School Sing Amuk Hana Nauna Registration Tawgadabani Haiba Wapam Mipam Aduna Kanayaning Daba Phongdoknake Lagriba August Kungamapan Laibak Pukpanumit Hypo Jadonagi Marifu Taruk Suba Laikidabaki Kumon Numita Kor Komna Laikidraba Atho Wasigi Mapamda Ikai Kumnabu Lakle Publicity Committee ki Cherol Amana Hypo Jadonang Lising Amachamapal Sub na Mangada Tamenglong District Manung Chamba Kambirol Kulda Tudai Manglang May Amasung Dibon Liu Anige Ahum Suba Masung Atonba Machanupa Oina Poke Jadonang Namapung Maray Paraklaba Matamda British Loilam Lengaki Namtha Biba Tuhat Piba ki Chaitengado Mayak Seng na Kangbangam Ke Christian Lining Sandokpa Kayagi Marumda Jelarong Puruki Saktam Yelongai de Gileraklaba Nat Amasung Kunai gi Chatnabi Kayabu Mutat Nabachangs Lakiba Loilam Toxil Aduki Mayokta Miam Giningtam Lalho Sagatuna Junction Bahorake Jadonang na British ki Mayokta Lan Horakadore Kulai Kumba Hore Khazna Thidanaba Sandokle Haiduna Mahakpo Panana Bakonarake British Lengakpa Singna Mahakpo Lisingon Jamapal Kuntraga Mathoge February Taraka Mapalda Kasar Dagi Pake British na Mahakpo Samjin Sajinba Maral Kaya Piduna Lisingon Jamapal Kuntraga Mathoge August Kunga Mapalda Nambul Turel Mapanda Lairiba Hanagi Ariba Kashum Sang Manakta Masagi Chahi Kunga Taru Kaktangairiba Athauba Hypo Jadonambo Namduna Punsi Pikamnan Ke Ngasidi British ki loilam lengak loi krabasu chingmi tami ga punba iramdam ase India ki lengak wail khayat tahore loinana India lengak ki tamthiba miot minegi chaitheng phangbada natana chingmi tami singi phuruki saktam mangkiba yabagi akiba mayok nare hare hojik pawgi marthana temra bre amamuk lominase
Sky Hospital के Chief Cardiologist Dr. L. Syam Kishore की लुसिंग मखादा हार्ट ऑपरेशन लिसिंग तरा मंगा की मथक पांगथोक्रबा वर्ल्ड क्लास हार्ट ट्रांसप्लांट सर्जन डॉक्टर अजय कोल ने स्काई हॉस्पिटल दा ओपन हार्ट सर्जरी बाईपास सर्जरी मसुंग मखल मखा की हार्ट ऑपरेशन पांगथोकचरगनी अंगांगिदी ओटीएम सुंग हॉस्पिटल चार्ज फ्री ओइगनी लोइनना डॉक्टर अजय कोल के हार्ट सर्जिकल ओपीडी की खुदोंचाब लेजगनी अकुप मरुल की दमक रिसेप्शन का तानबियो Pangbiragani 801,000 cc da fuel economy 22.5 km per liter. Anoba technology ki iSet ahenba power speed ki damak chahi manga unlimited kilometer ki warranty ka loinana. Test drive booking ki damak tanabiyu Island Nishan near Standard Robert Higher Secondary School Kanchipur. Ngasidi suara jengge. Ture, hai ture. Kau ini mana tu teacher? मुझे करी लोग सीधी योशी नहीं है मत्स्यगी योशी दी तता तिस्कोनी ने दुदी सनागी मुहूर्त यंगन सिंबे अंदरे Breaking matungda mukana taram nukchere makhataba pauda State Bank of India more branch na corporate social responsibility program gi makhada Jehovah Jire Children Home da ising hamnaba tank ane washing machine ama amasung water filter ama mateng pangkhrai thoramadu da SBI any circle gi GM Dick Manugupta Deputy GM Rajiv Arora SBI more branch ki location su saruyaki Writers Club Manipur Nambolna Chahi Ahum Khudingi Piba Namerapam Chandresor Ningsing Saita Mana Chahi Sigi Oina Ningombam Sanatumbina Iba Wari Machagi Lairi Ukugi Yumna Ngaihori Haibasida Piragani Manasi November Tara the Pangtoka the Club Asigi Kungohundo Suba Mapokumon Thorum the Lantokani Manasi Namerapam Ombi Tasot Lemana Magi Lakidraba Mapurebeki Ming the Kalakpani Masida Sel Oina Lupalising Kungamanga Citation Ama Amade Sol Amayari State Bank of India More Branch na Sinduna Trader Amasung Exporter Singi Miponga Loinana DZ Pradaki Matangda Awareness Thorop Mama Dread Center Moregi Conference Hall da Pangtokrai Thoromaduda SBI gi North East ki GM Dikmanu Gupta Branch Office Shillongi Deputy GM Rajiv Arora Regional Branch Office ki Assistant GM Kamal Ekodom MCM MMCM Tamil Sangam HDC Gorkha Samaj KSO Nupi Khunai Khan Nongpok Muslim Women Development Amade Minority Women Development Society ki Luchingba Singsu Thoromaduda Sarugyaki Mamang Sahi October Kungamapal da Manipur University da Thokiba Thodo Kamari Lenana Desam ki President M Angambayauna Mairo Loop Asigi Thomi Manga Kawa Police Station da Phajinduna Ot Naikibaki Matang da Thigat Kiba Inquiry Committee report Ngasi Phawa Puthokta Thamba Impal College Students Union Kanayaning da Phongthokli August Kuntra Mathoi Fawgi Manungda report Puthoktuna Jenaba personnel Singi Mathakta action logdrabadi Desamna Chansilapa Khongjangda College Asigi Mahiroi Singnasu Sarugyakani Hari Imphalis Commando na ke CP Poirei Meitegi Sorokhaibam Bhimo Koba Lamsang Thong Maningdaki Mioi Ama Fare Hari Amaromda Narcotics Cell na Affairs of Border Police na Mioi Ama Heroin Gram Kuntraka Konana Fare Hari Paraba Mioi Adudi Bajalhing Guite Technopol District Manungjanba SP Saichang Village Dagini Mahak Chasat Avenue Dagi Phabni Hari Hausi Sanabgi Pawamuk Lobirasi Ngasigi Sanabagi Pauda Zribam Higher Secondary School Ground Chathariba Taragomdo Suba District Level Sub Junior Boys Football Tournament for N Haricharan Singh Trophy Ge Ngasi Sanaki Bahanba Match ta PYC Fightolna Ichel Club Dibongbu Goal Taruk Shino the Toykrai Ani Suba Sanaki ba Match ta JYC Jared Pokpina Lal Pani Star Club Goal Ani Amada Toykrai Thasigi Kungani Panda PASG Lurengjang Amadi Jomi Club Sanagani
कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट चेस एसोसिएशन की सेक्रेटरी थानलेन लाना लेखिदबदा मणिपुर चेस एसोसिएशन अवाब फोंदोखरे। राजस्थान अक्टोबर 9 पांथोकदबा 94 सुबह सब जूनियर नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप की सानारोई सिंह सेलेक्शन ट्रायल की सानारोई 38 मणिपुर बास्केटबॉल एसोसिएशन खनगटख्रे हारी। हौजी सानाबगी मखा ताबा पाव बोया निंगथौजमदगी अमुक लौबिसे। थासिगी तांग कुंतरेतगी मथंग सही की फेब्रुआरी तांग कुनिपान फाउबा टाटा ट्रस्ट ने स्पॉन्सर तौरगा ऑल मणिपुर फुटबॉल एसोसिएशन की सुपरविजन की मखादा था तरुक सुपना सही तरुकतगी 15 फाउबगी अंगांगसिंगी ग्रासरूट फुटबॉल डेवलपमेंट प्रोग्राम की लीडर सिंगी नोमगी ओइबा ग्रासरूट लीडर सेमिनार ngasi खुमल लंपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की मणिपुर ओलंपिक एसोसिएशन की कॉन्फ्रेंस हॉल दा नुपा लीडर तरहमदोय अमदी नुपी लीडर तरेट पुन्न लीडर कुन्न सरुक यादुना पांगथोखरे। That is what are the environment, that is school, communities and even the clubs. So Tata Trust is sponsoring to our tiny state, choosing the 10 center, giving some sponsorship like balls, equipment and all. Imphal West की के रोहितना Imphal East की ए बायरन बुमाइथी बपीदुना तरुक सुबह स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप की जूनियर बॉयज सिंगल्स की टाइटल लौखरे। मणिपुर टेबल टेनिस एसोसिएशन की मियंग मखादा डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन इम्फाल ईस्ट न सिंधुना डेम कॉलेज कैंपस की इंडोर हॉल दा सथरिबा तरुक सुबह स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप की ngasi सानखिबा जूनियर बॉयज सिंगल्स की फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की के रोहितना इम्फाल ईस्ट की एयर बायरल बो सेट मरी सिनोदा माइथिबा पिखिबनी कैटेगरी असगी निपी मसागी सानखिबा अरोइबा मैच दा थौबाल की आई सेनरिताना इम्फाल ईस्ट की आरके सेल्सी बो सेट मरी अमदा माइथिबा पिखि। कैडेट बॉयज की सानखिबा अरोइबा मैच दा इम्फाल ईस्ट की KSH सेगलना डिस्ट्रिक्ट असगी KSH रोहितपु सेट अहुम सिनोदा अमदी निपी मसागी सानखिबा अरोइबा मैच दा थौबाल की आई सेनरिताना इम्फाल ईस्ट की आरके सेल्सी बो माइथिबा पिखि। यूथ बॉयज सिंगल्स की सानखिबा अरोइबा मैच दा थौबाल की W लंथोइबना इम्फाल वेस्ट की के रोहितपु सेट मरी निदा माइथिबा पिखि। सब जूनियर बॉयज की डबल्स की फाइनल दा इम्फाल ईस्ट की आई समसन अमदी ए वायरल की जुराना हेरोजित अमदी राकेश की जुराबु सेट अहुम सिनोदा माइथिबा पिखरे। सब जूनियर गर्ल्स की डबल्स की फाइनल दा लखी प्यारी अमदी लिया की जुराना थौबाल की आई सेनरिता अमदी M दीपा की जुराबु सेट अहुम अनिदा माइथिबा पिखि। मेंस डबल्स की सानखिबा अरोइबा मैच दा S खागेंबा अमदी KSH विकास की जुराना N बिरेन अमदी बैपिन की जुराबु सेट अहुम अनिदा माइथिबा पिखरे। मिक्स डबल्स की सानखिबा अरोइबा मैच दा इम्फाल ईस्ट की ए वायरल अमदी RK सेल्सी की जुराना इम्फाल वेस्ट की Y सुभाष चंद्र अमदी ए सनाटोम्बी की जुराबु सेट अहुम अनिदा माइथिबा पिखि। अपुनबा फिटनेस सेंटर ना हौगललिबा नहासिंग निसा की इपाक्तगी लापथोक हंदुना मसा मउ फन नुंगाइना पुंसी नुंसांगना लहनबगी पांडमदा सही खुदिंगी लेप्तना चथदुना लापगी सरुक अम ओइना सही असिगी 3 सुबा AFC East 11 ट्रांसफॉर्मेशन चैलेंज था असिगी तांग 23 सही असिगी नवेम्बर थागी तांग 23 फाउबा पांगथोकनबा सेम साबा हौखरे। ngasi naga mapan da leiba center asigi branch da pangthokdoriba transformation challenge asida saruk yagadaba nupa samagi yankhani thoi amadi nupi marphuni thoi punna chani kunthra mari gi body mass index ki manung channa body weight body size onduna preliminary round pangthokre thormasida apunba fitness center gi advisor L Kumar Jit amadi center asigi managing director Y Hemles su saruk yakhi Hagi total lakadorina tinari ngakung kaba sang progress na kwani masolina achang parakanda Sanorising, the professional life of Oja, Liverpool, the housewife, everything. And the Hachango Burgadi, and the Togito and the Mind, my papa, and many have you also to Germany. Kayo the me Kudimak, Mr. India, Wembadi, Namde, Ado me Kudum Masa fit Wembadi, upon the Finance Center, Saruk Song Yazari, the Handaki Commission, Ashizo, Atoki Matik Miss Saruk Yazay, Adomatan Zujabu, or Mayama Sumating Pambi, Haiduna, Hajari. थासी की टांग कुनमा थोइदगी खुमल लंपक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की ऑडिटोरियम हॉल दा ऑल इंडिया कंफू फेडरेशन की मियंग मखादा ऑल मणिपुर कंफू ब्रदरहुड यूनियन सिंधुना नुमित मंगारी सुबना चथरखिबा नेशनल कंफू ओरिएंटेशनल स्कूल गेम्स ट्रेनिंग एंड कैंप ngasi लोइसनख्रे लोइसनबगी थरमदा असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स मणिपुर यूनिवर्सिटी की डॉक्टर C.H. प्रदीप ऑल इंडिया कंफू फेडरेशन की प्रेसिडेंट C.L. लम्मा यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की डिप्टी डायरेक्टर लुनखोर साई हाउकी
Manipur Olympic Association ki Secretary Sunil Elangam amadi All India Kung Fu Federation ki mihur singshu saruk yakhi pangthokiba training aduda India ki tongan bi state taramari dagi saruk yakhiba black belt holder singda certificate of honor amadi award sing khusinaki कुंफू ब्रदरहुड यूनियन को ये श्रेय जाता है कि सारा नॉर्थ ईस्ट कुंफू स्टेट मिला के आज ये मणिपुर एरिया में सक्सेसफुल किया है उन्होंने। और मैं समझता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट की जितने भी स्टेट को जोड़ के आज इन्होंने कुंफू के बारे में बहुत ही अच्छा संदेश दिया है। और मैं समझता हूँ कि आगे चल के भारतवर्ष में कुंफू एक राष्ट्रीय गेम बना जाएगा। Tagachiri boyai hausul loislak padang asino magyoy ba inga sagi paw mo pizeri ngasi gi oike pa inga sagi paw da ICAR lamphe party gi prepa paw gi matung ina ngasi gi khwaidi gi sakhi ba Celsius degree 13.3 khwaidi gi ingba Celsius degree 13.8 Nukshita yaw ising manil gisang ayukta sa damat putra Nepal nukil da su sa damat putra Nepal oike ngasigi nong suki pagisang marfu matoi dasmik 3 mm ni hausil loislak padang asino magyoy ba maroi ba paw amuka na pizeri How kiban nong ay matung nagi churak kiban nong na Senapati district ki mapam kaya da yung kay amadi mahi merong kaya amang atatok lay. Jali bapong humudra ni tuwagi manung da Manipur ki mapam sin batung na akan ba nong chura bayay. Amadi Imphal Churachandpur lambi ki phibam phatabana lambi asida chatpada miyoy kaya awaba khudong chadaba mayok na ray. Ngasigide ISTV na pizarba paw matang sa lojare miyang tabiri basingbo amukahna krumje